Kakuremeye kaunti ya Kisii inengana ayogoichania. Mobere bomusacho yomo nigotoka obetire mejo na gutukutua n'abantu bachamanyiri imeye chiro ya Mugonga ebunge ya Machoge ebume ya Machoge barabume kaunti ya Kisii Nyagusira Christopher Nyabwari nigo akagaire egoitwa ekera aruete asenyomba yemo yokwegokia obutuko obogokiera arero muri keito Dominic Nyabutonderi nigakoreta arawika senseme gakorekyo no gutonera roboti rokubwati yasenchera yobwekiranu Ama yenda ni gabwata nseme echira Mugonga ime ward ya Bombabe bunge ya Machoge barwe county ya Kisii maga yabamenye ko bukana konyora omubere bwo musacha yo mabetire meyo na gutugutwa paragati narenge gazi ya nase narenge naiwe bikuro bikubuga nachikocha nanyora omumuro kwetegeiga mumuro itabwati mangana nando omumuro ino muntu maana sana na acha sa kunywa amaru tokamanyora kabwate mukungu pi Iyendanjete amaruaye ene nyumbara abana baye muberoye twanyora akiri gorogiga arokora na kiraro na kubobe sana naenda amanyi ngalende ngwite karenge utatigarende okorara nga tali abwitiretu Nyagusira Christopher Nyabwari ni gagotebekana kurumeremo asasete menyombe yoko yogokia na maiga yago kora chinkwana no mogende bwe gari yemo yomuchanga uyiba korega snere asitaramanyekana ayabwatete kurugabu engana yene kigwane amate yae akire meyu emenge okoronga negesire gose meyu gete emenge sana nturamanya exactly na ngi kiabete lakini rende what we are told inga no are inga se baega korkwesi and be sapenya lodge no are inga panga kuikangi chinsa kiandaiga nenusu bagasoka ne driver bakagenda gukia awese bachiete ntuma itinga what transpired kiarenge kagaro mwana ya are goitwa engenjo toro cha itire bobe sana igabune family to kumiri kada twana tio mongi na igoro na ndo to wale bona matangande wana ikinegendo kere torojana egendo kyo kumisana gukwana no magendi we batwarete chinkwana na Nyagusira ni gabwata yaiga sana ndekatisa tobakiga omwigonte yae muyibona komorte nduyane nyumba lakini tiro koraki tindi kona kuraro chiwe shimu chana ko rutiro chingo kwade ngacho chingo kiro chinkaba chiwe shiga nyo to ndi muchanga chingo chinga koraki ngatigana nacho chingo chango igoro kamote ibono onye tunganya wigo gembo seji koraki rali gali ono mambe ugoki tuma kole sabe koraki sabe ndi muchanga udokon tuma kole bochwe secho chionsi naimoka twajira nandi go chane onte ati ngora raigo tiangoleki tigansi bege ntuki ananga koraki ngene ndale ngo yoko ndorara mwa andu yawo gose aso koraki asigali akati anjiri gali menkora ntuwa chaka simulingi nasiba ingento kulikero natina siba chibe twaso kana limire mutwali ngigana namote yoko koraki toyandora lega igali namo boke kebungu paso nali chana mo kebungu tumukawa kurwawu tinayona na kero mugiyo no ara na beresa ekera bono botukibwa chakiri gabamenye bechirega ya Mugonga basabire sekari gotingi yoberendi asayaiga kubwatekana no komentakana ko bikora bikogosereria omorembe twagwitine siria mangana mange Mugonga tutari komante sosia mangana yo twari gusaba communication ya bengi ya bamenye ba Mugonga tumanya ngambara yumamete na barabu ne chipachi aito ko montanyura maru mobeka bene protocol mana arendu na ndai kigubwa because ne chiba sakoretera gerdoka nyango montonyura maru ese pa twanyoro kule is unfortunate ngaki chipa chingichete tokonya Mugonga onye nokobwa amasa chinza chipa chibe kuchiogo sieka twatwaliro bwa maiga yakoreke kyo cyane go mubero Nyagusira Christopher Nyakoba ko bocha senkendi nyaktari yogembo ase amate yanyara ko bakosaba basikaba Nyakoba ko korobo tukibabwango rikoreta machibi ngankirete mwanche bakonyakoba ogoitwa ku report sen kiao namba magiya soko TV koroga ase chiri Mugonga egotoka ase wodi ya Bombabe me bunge ya Machoge barabu county ya Kisii reterani Dominic Onderi
Nyabuto.